Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, цхьа жимма поясница лаьцна дийца аса пайде хилар хилча. Айса деш дерг кафелш йохкучарна дика хир ду шуна вайна. Короче, хӀара вай подложка, олу фольга, олий ламинат дуьллуш, тёплый пол ечу хенахь лелош хӀума вай болх бечу хенахь чохь вай дуьххьара шеллуш ерг, нагрузка йоьцуш ерг поясница ю вай, поясница лазъяьлча хьалтӀа, охьатӀа, лартӀа ца луш, чӀогӀа бале лоцу цо. ХӀинца и фольга, цуьнан кусок яьккхина, 25 сантиметров на 20 или 15, кусок йоккхий, иза поясницана тӀеюьллу, тӀейиллинчул тӀаьхьа нисса сутки ала мегар долуш, уже гӀоле йолу цунах. Оцо хӀун до, вай дегӀаца йолу йовхо тереть ца йо цо, дегӀаца йолу йовхо юханехьа вай дегӀана хьало цо. Ткъа йовха лаьтта и меттиг, цундела гӀоле йолу хир ю-кх цунах. Дальнейшем цо лечение йо бохург дац шуна вай, дальнейшем шена лечение хила лууш, иштта лечение луучо, цо гӀоле йора аьлла, цунах гӀоле ялар аьлла ца Ӏаш, хьижама йийта еза, цигара цӀий даккхийта деза, цигара поясница тӀера. Так, чӀогӀа дика хуьлу шуна, вежарий. Попробовать дан мегар ду шуна, хала хӀума дац, под рукой вай йолуш и тайпа хӀума лело.